ndaona video ya dai naka papa ali ku John agwira nzawo ati nzawo jakaya manyenga mkazi wawo nde kunali kummenya tu kunali kummenya ammangirira amwene manja kumbuyo pum pum pum. Okay, ndi zawo zimene zachitikazo koma zimene mayankhula ndi zimene ndikufuna ine ndiyankhulepo. Adaja kummenya nzawo amati I say umaziwa ndalama zimene ndaona onga ineyo kumuitanisa mkazi kuchokera kumuzi. Number 1 tiyike apo akuti muli ku John kuno mangonyenga akazi asinzana. Number 2 nde mkazi uja palibe, mkazi uja kayali kuchipinda chinacho koma kumenya mamuna nzawo akuti walakwa ndi yeye chifukwa kunyenga mkazi weiwo wote vutikira kumutenga kuchokera kumuzi. Koma ndikuuze na chitsiru inu mkazi amene akunyengana ndi mamuna wina koma ali mkazi wanu amene yoyo nde vuto. Vuto si mamuna wobwera iyayi pachikhalidwe cha amuna ifeyo. Ukakhala pamalo ukaona mkazi wabwino magazi amatifunsira nde kaya pa social media wapeza nambala yake funsira samatengera zoti munthu uyo ali ndi mamuna. Okay, chili kwa mkaziyo kuvomera avula pandi ndi yekha ngadali mkazi wa mwini anena kuti iyayi musandisokonezere banja ine ndi munthu wokwatira ndipaseni ulemu ndine munthu wokwatira ndakana ndi mamuna iyayi no. Koma ngati inuyo mkazi wenu mukantenga ku Malawi mwapita naye ku John ndi anyengedwe kumene iwe ndi kumaona ngati nchifukwa cha dai nake handsome iyaya mwene vuto ndi mkazi wanuyo ndi ng'ona swamp thing cha munsewu for the streets hule chikheba wamva cha onse pachitumbuka timali chani mkeka wa alendo aliyesa agonepo rest house imeneyo. Chimene chimayenera kuchitika ndi choti iye uja azigwire iye uza akane amene kuli akazi ena ndine naso zamuna kana ndikamaliza papa kuli akazi ena olumansiya kumuzi kuja pa iwe kuchoka kaya zaka 10 munthu uja akukhala mu society anthu kumufusira daily nde mkazi ndi mkazi nanji mkazi wabwino akungoyenera akufunsiridwa amafunsiridwa mpakana ndi azibale kama mamuna omwe kufuna kuyesa chani kuyesa zida. Mkazi akuyenera kukana ngati akuziwa zoti mamuna wake amankonda akangolola